Ei, qual é pessoal? Nhor sta li? Nhor sta bom? Nhor ser bem-vindo a nha canal. Nha nome é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka inscrito na canal, nta convidau a subscreve e ativa sininho. E antes di continua, dexa gosto na vídeo e nu ta traze nhos li novidade crioulo. Oji nu tene alguns novidadis y alguns previzons ki sa ta ben kontise. Pa kumesa, nu ta traze nhos un trexinhu di novu videoclip ki kaba di sai di joven Rudy, el ki é un vendedor ambulanti, un empreendedor, asin pur dizer, el ta atua na ária di vendas y el ta bende baton, nton kuza pa embeleza mulher. Y na es múzika é disu mesmu ki el ta fala, el ta fla nha baton é bon. Y bo ki dja kustuma uza si baton, sertamenti dja bu sabe di kualidadi. Y bo ki inda nau, bu ten kuriozidadi, o nau? Nton nu oi un trexinhu. Mi teni tudu stilu, nha baton ta dau bon brilhu. Mi teni tudu kor, N ta pô bunita moda flor. Tudu algen ta dau valor. Nu kre antis di kontinua parabeniza es joven y sertamenti é un inspirador pa várius jovens li di Kabu Verdi ki oji sta dizinpregadu ki podi sigi izénplu di es joven Rudy y sai na rua y fazi vida, labuta né ku kuzas puzitivu y asin djuda si família na ten más felisidadi. Anda que eu não vou comer sozinho. Es novidadi ki nu ta traze nhos li gosi é un promoson pa gastronomia kabuverdiana. Nu sa ta fala nhos di Boza e Si ku si novu múzika ki era nomi di Katxupa Sabi. Es múzika tevi partisipason di Supa Square y Sali. Dja sta dispunível. Sobri tema em si dja nu dja nu rifiri é katxupa sabi. Nton el ta fala un poku di katxupa i nton ta dexa senpri kel agu na boka pa bu kume. Bo ki sta si nu ta ben pa kuzas ki inda ka kontise i ki sta na kaminhu. Antis nu ta fala li di albun Akredita di artista Tony Fika ki dja sta pratikamenti fitxadu. Na fevereru li a partir di dia 8 Nu ta ba ta ten oportunidadi di odja videoclipes y konxe múzikas di es artista kabuverdianu y es álbum akredita sertamenti ta ben traze ritmus ki é já abituadu pa kel artista li. Nu sa ta fala di nhos di Zouk, di Funaná y otus múzika más mexidu, ka simé? Nton bo ki é fan di es artista dexa like y komenta la si bu sta ansiozu pa es álbum. Tanbe joven di momentu, el ki é di kes artista atualmenti más popular li na Kabu Verdi. Nu sa ta fala nhos di Tranka Fulha. Izatamenti, MC Tranka Fulha tene novu tema pa sai y e tene data markadu, ta sai dia 20 di fevereiru. Múzika é Mama Mbua. Sin, dipôs di toma konta di panorama muzikal ku Ramedi Kornu, e ta traze nhos Mama Mbua. Ate dja ten pasu pa isu, ka sima e ta fla Mama Mbua mo ponba, mama mbua mo pirikitu. I bo ki sta kuriozu pa sabe, oia un trechu di un aprizentason ki e faze na Boa Vista i e kaba pa faze lansamentu di kel múzika la. Nton, oia un padás. E kontinuandu, e kenha ki tene fãs kuriozu pa sabe kuzê ki sta pa ben é artista Djodje. Dipôs di publika un vídiu na se redi sosial, es vídiu ki bu ata odja li sin é un vídiu sen son, sinplismenti ta mostra ma tene novidadi pa ben e sertamenti é kuzas bon. El Djodje ki dia 6 di abril el ten un grandi konsertu na Kampu Pikenu. Bo ki inda ka kunpra bu free pass, bu ka sai kuse ku ata perde, pamodi konvidadus ki el tene pa kel dia é so top. Ka simé? Nton Djodje nu ta dizejau tudu di bon y ki bu konsertu ta kore lindamenti. Ok pessoal dja nu sta na fin, muito obrigado pa bo ki konpanha es notísia rápida. Si inda bu ka inskreve ba ta inskreve, si inda bu ka poi gostu, poi gostu. Nu ta dexa nhos li ku sugestão di videoclip ki é Buguin Martins, múzika Bu Tokan. Nhos fika ku un trechu, ok? Di nha parti é tudu, nu ta txeka. Anos é modi? Só pa fika ku bo.